Өрөспүүбүлүкэҕэ ойуур баһаара турар кутталлаах кэм саҕаланыаҕыттан ойуур хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр түбүктээх кэмнэр үүннүлэр. Таатта Чурапчы сиригэр уот турар түгэнигэр төһө бэлэмнээхтэрий? Ол туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Авиалесохрана Тааттатааҕы отделениетын парашютистарыгар бу күннэргэ бэлэмнэнии дьарыктар ыытыллаллар. Тыһыынча метр үрдүктээх сиртэн бэлиэтэммит учаастакка сөпкө ыстаныы, малы таһаҕаһы тиэрдии түһүмэхтэрин ааһаллар. Ариан Марков аан бастаан армияҕа сылдьан парашютунан ыстанан көрбүт. Онтон сөбүлээн бу тэрилтэҕэ үлэлээбитэ үһүс сыла. Күүс онно тулуурдаах буолуоххун Түргэнник туттаҥҥын-хаптаҥҥын уже оннук ситуациянын хайыахтаахпын билиэхтээхпин. Ыстанарбытыгар буолумна үчүгүйдүк парашютпут эрэ хайын наада, укладкаланар наада. Ол эрэ. Онно туох самолеттан хайдах отделяйся гынан кыттар. Уонна посадкан түһэрин буолумна сиргэ. Ойуур баһаара турар кутталлаах кэмигэр Тааттаҕа үһүс сылын регион авиатэрилтэ самолеттара үлэлииллэр. Манна кэтээн көрөөччү лүөччүк эппиэтинэстээх үлэтин бэйэбит уолаттарбыт толороллор. Инники сылларга Тимир Халгаев соҕотоҕун бу муоһаны үүннүүр-тэһиинниир буоллаҕына, быйылгыттан иккиэлэстилэр. Анал үөрэҕи бүтэрэн Филипп Федоров төрөөбүт дойдутугар үлэлии кэллэ. Кыра сылдьаммын мечтайдыыр этим. Летчик эбэтэр космонавт, да любой оҕо мечтайдыыр буоллаа дии. Онтон табу авиалесхрана кыһыл десантникка үлэлиир Онтон предложение кэлбитэ үлэлии кирээн да диэн. Почти күн аайы көтөбүт иккилии үстүү час икки маршруттаахпыт. Чурапчы Таатта иккиэннэрэ холбонон турар. Бу сайын итии сайын күүтэр баһаар элбэх буолар уолу, ону биһи тон барытыгар билэммит, уоттар билэмнэр, десантниктар, парашютистар, ону бу иккилитинэ өссө усиление удук буолар буолла. Билигин улууска кураан күннэр тураллар. Онон парашютист-десантниктар ураты бэлэмнээх буолуу эрэһиимигэр олороллор. Ханна эмэ баһаар баар сибикитэ билиннэр эрэ суһаллык хомуна охсон, уоту бохсо көтөллөр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.